Caan ṭha caan sunglawi a kan pe i dam le lunglawm tein a kan tontertu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ah thawngṭha ai hrawmmi nan zate kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Nan cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Online crusade a voi riatnak a zan nganak zong dam te kan phaktertu kan biakmi kan Pathian a si. Bawipa lamhruainak thawngin atu ah a zan khatnak in siseh a zan nganak tiang tlamtling tein Bawipa nih a kan hruai. Minung tampi nih thlarau thazaang zong nan rak la ka hmuh tikah keimah pumpak hrimhrim in kai lawm tuk. Bawipa nih Pathian bia ai hrawmmi nan zate nunnak ah ṭhawng chin lengmang in hruai ko hna seh ti kha hi kha hmun i kan thlacamnak a si. Thawngṭha a kan chimtu Reverend Thang Hre siseh, thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu nungak Siang Ṭha Zi siseh, nungak Van Hlawn Dim nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan rianṭuannak ah siseh, Pathian rian nan ṭuannak ah nan hmur nan ka thluachuah chin lengmang seh law, nan i tinhmi ah Bawipa nih in hruai zungzal hna seh law hlawhtlinnak he Bawipa nih in umpi ko hna seh ti kha hika hmun ah kan thlacamnak a si. Nan cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Bawipa nih lam kan hruai seh, damnak kan pe seh law, hmaizarh zong nithum ni zan khin online crusade kan pehzulh ṭhiamṭhiam rih ko lai. Nithum ni zan in zarhpini zan tiang a si lai, zan nga chung a si lai i Bawipa nih lam kan hruai seh law, ni hmaizarh cun keimah nih thawngṭha kan hrawmh ve cang hna lai. Thawngṭha keimah nih kan chimh hna lai i thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu Nomi Pau Ṭha Sung le Pu Bawi Thiang Bik an si te lai. Tu ah ka chim cang bantuk khan thawngṭha chim cu keimah ka si te lai. Bawipa nih lam kan hruai seh law, nithum ni zan, nili ni zan, ninga ni zan kha keimah nih thawngṭha kan chimh hna lai i niruk ni hi damte kan um a si si ahcun Pathian thangṭhatnak in caan kan hmang hna lai. Thangṭhatnak hla khatlei kan chim si ahcun concert kan ti ko lai cu, gospel concert kha niruk zan khi concert in caan kan hmang lai. Cu kan program zong ahcun Bawipa nih hlawhtlinnak a kan pek i dam tein caan kan hman khawh cio nakhnga ding kha thlacamnak in pakhat le pakhat i thei rih ko hna usih timi kha hika hmun hin ka van in sawm ṭhan hna. Thlacamnak zong ka van in cah ṭhan hna. Asine sisi ahcun Cathiang ka van rel lai. Theipi kung cu par loin mitsur ruang zongah a thei um hmanh hlah seh, olive thing cu tlai loin lo zongah tirawl zeihmanh chuak loin um hmanh seh, kawm chung saṭil run kha um loin saṭil inn ah saṭil kha um hmanh hna hlah sehlaw, Bawipa ahcun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai i a ka khamhtu Pathian cu ka lawmh ṭhiamṭhiam ko lai. Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak sehlaw, a bia ah ai lawm zungzalmi, ngaihchiah thilri mithmuh kuttong ah ai lawmmi si loin Pathian bia ah ai lawmmi nun kan tinco khawh nakhnga ding caah tuzan kan theih laimi thawngṭha zong hi Bawipa nih kan zate caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh ti kha hika hmun hin van chim ka duh ṭhan. Asine sisi ahcun kan program Bawipa kut ah kan ap ta lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran, na min thiang kan in thangṭhat. Tuzan caan zongah na thawngṭha ngai kho ding in caan ṭha caan sung na kan onh ṭhan i hi vialte minung nih Bawipa thlarau thazaang la ding in Bawipa tuzan caan ah kan i timtuah cang. Nangmah nih a thar in kan nunnak ah rianṭuan ṭhan law, kan hngalh khawh bal lomi, kan theih khawh bal lomi, kan pemh lomi thlarau biathli cu tuzan caan zongah kan theihter in Bawipa pemh nun he kan hruai ṭhan ko tiah na sinah zaangfah nawl in thla kan cam. Thawngṭha kan chimtu siseh, thangṭhatnak hla satu siseh, an cungah Bawipa nangmah na thluachuahnak um selaw, thawngṭha ka hrawmmi kan zate cung zongah Bawipa nangmah na thluachuahnak um ko seh. Kan nunnak, kan program nangmah na kut cak chungah kan in chan. Kan khamhbawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Asine sisi ahcun thawngṭha kan chimtu Reverend Thang Hre kan sawm lai i thawngṭha a chim dih tikah nungak Siang Ṭha Zi nih thangṭhatnak hla an kan sak piak te lai. Cuticun kan program kan donghter ko lai i dam tein thlacamnak he pakhat le pakhat i thei hna usih law, hmaizarh ni thum ni zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh. Sile tuzan zong hi bantuk caan sunglawi caan duhnung a kan serpiak ṭhan i a thawngṭha biatak ai hrawm kho ding in kan nun lam a kan hruaitu kan Pathian a sunparnak co ko seh. Cu bantuk in miphun dawtnak a ngei i Pathian mifa hna siaherhnak ngei in rian tampi lakah hi bantuk program, hi bantuk ministry a kan derhpiak i rian a kan ṭuanpiaktu Reverend Abraham Sang Nawl le chungkhar cung zongah tampi kai lawm ti kha vun chim ka duh. Sile tuzan ah kan zapi te i ruah ding kai thimmi cu lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak cu in nan khat lai i Jerusalem khua le Judah ram vialte le Samaria ram ah le vawlei cung khuazakip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. A bawmtu dingah Efesa dal li caang 30nak. Cun Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan sinak hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu thlarau cu a si. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Ṭhawnnak thlarau. Le nihin ah thlarau ram ah hin i elhnelnak tete le pakhat le pakhat zumh ning le pom ning aa khah lonak tete tampi um hi. Hika lamkaltu chung i Pentecostal ni Thiang Thlarau hi atu ah a bik in kan chim cu living church piangthar deuh papo nih cun kan uar tuk i thlarau hi a uar bak in kan uar. Kan co le co lonak chan kan uarnak nih khan kan nun i uk. Le hi Pentecostal ni Thiang Thlarau hi mi tampi nih cun Thiang Thlarau dang bantuk khin kan hmuh i Efesa dal khat caang 13 ah khamhnak aan phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih i Khrih Jesuh cu nan zumhnak thawngin Pathian fa nan si. Cu Pathian fa nan sinak hmelchunh cu Thiang Thlarau hi a si a timi mah kha Thiang Thlarau kha khamhnak thlarau cu a si. Sinain Pentecostal nih hin thlarau dang a kan toih lo. Pentecostal ni i a rak ṭummi hi thlarau a rak ṭum ti khi si lo. Thlarau ṭhawnnak ti tu khi si. Thlarau ṭhawnnak ti tu khi si. Le cucaah cun Pentecostal ni Thiang Thlarau hi khamhnak Thiang Thlarau si lo. Cun a dang tein a ummi thlarau zong si lo. Cu Pathian thawngṭha biatak kan tinco i kan zumh hnu ah Pathian fa kan sinak amah khaan ah Pathian a kan pekmi Thiang Thlarau chungah khan a ṭhawnnak a vun toih ti khi tu khi si. A ṭhawnnak a toih ti tu khi si. Cucaah hi Pentecostal ni Thiang Thlarau a ṭhawnnak a tingco lomi hi zungzal nunnak a sung lai bantukin mi tampi bu le mi tampi nih zumhnak kan nei. A si lo. Hi Pentecostal ni Thiang Thlarau ṭhawnnak a tingco lomi zong Khrih thawngṭha biatak a zum i a cohlang in ka khamhtu le ka tlanhtu tiah a cohlangmi cu zungzal nunnak khamhnak cu an co ko lai nain nitin an nunnak tu ah ṭhawnnak Thiang Thlarau nih a pekmi ṭhawnnak tu kha an ngei lai lo. Cu lawnglawng cu ai dang. Cucaah nihin ah Khrihfabu cheukhat nih cun fak tuk in kan kalpi. Holh theih lo a ngei lomi cu a piangthar lo hei ti bantuk. Pentecost in Thiang Thlarau ṭhawnnak a tingco lomi cu zungzal nunnak an co lai lo ti bantuk tiang khin zumhnak kan ngeihmi khi cu Bible he aa kalh deuhmi a si. Le ni thaizing ah ka chim duh bikmi cu Biathlam chungah hika hin rum ko u. Cu Thiang Thlarau nih cu nan sinah a ṭum tikah ṭhawnnak an pek hna lai. Cu ṭhawnnak nan tinco hnu lawngah Jerusalem in, Judea ram in, Judea ram in, cuticun Samaria vawleicung khuazakip ah nan kal te lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a lamkaltu pawl kha fek tein a cahtak hna. Zeicah? Thiang Thlarau ṭhawnnak an cohlan zumtu, zultu an nunzia le an co hnu Pentecostal ni Thlarau ṭhawnnak an co hnu an zumh ning le an nunzia le an cawlcangh ning kha van le vawlei in ai dang. Cu nih a langhtermi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak lo cu minung nih hin Pathian rian ṭuan khawh zong si lo i sual zong tei khawh si lo i a tlam a tlingmi ralṭhatnak zong ngeih khawh si lo i cuticun dawtnak zong ngeih khawh si lo i cuticun hnangamnak zong ngeih khawh si lo ti kha fiang tein a langhter. Cucaah zumtu nih nah kan au khawhnak, kan dam khawhnak, kan chim khawhnak, kan zumh khawhnak, kan hnangam khawhnak vialte hi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a chuahpimi theipar a si ti kha fiang tuk in a langh caah zumtu hrin ṭhanmi paohpaoh nih cun Thlarau ṭhawnnak Pentecost ni Thlarau baptisma hi a tinco ding hrimhrim a herh ti kha Paul te hna pawl nih fakpi in an kalpimi ka si. Zoh law, Peter te hna nunnak kan zoh tikah Peter cu nga tlai si. Nupi ngei, pawcawmnak rian te ngei nain kan Bawipa Jesuh Khrih hnu zulh ding bak ah a nupi le a pi a kaltak hna, a sur le a lawng kaltak hna, a inn le lo a kaltak bak in kan Bawipa Jesuh Khrih cu a zulh tikah aho nih dah zungzal nunnak a sung na te nan ti khawh? Aho nih dah Peter a piangthar lo te aho dah ti ngam? Sinain Pentecost. Pentecostal ni Thiang Thlarau ṭhawnnak a tinco hlan ahcun Peter cu ai chuih bah pengmi ai palh pengmi si ko. Peter mi ralṭha kan ti nain taktak ngai lo ahcun a biapi nak caan taktak a vun phak i kan Bawipa Jesuh Khrih an vun tlaih bak ah i kha meiphu zan i an toh lio khan nu pakhat nih pei hi pa zong hi Jesuh Khrih timi zultu kha a lo ko ee a vun ti ti khan naisai naisai Jesuh Khrih timi cu a theih zong ka thei bal lo Jesuh cu a theih zong ka thei bal lo zultu ka si nemmam lo tiah a ti ko cu khakha pei thlarau ṭhawnnak a tinco hlan ah kan Bawipa Jesuh sinah Siapa na thihnak ka thi lai na nunnak ka nung lai tiah biakamnak a pek lio ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah Peter kha leh Peter arvi khat khuan hlan ah vui thum na ka hlawt lai te zeicaah cu ṭhawnnak thiang thlarau bawmtu thiang thlarau fimchimtu thiang thlarau fiannak thiang thlarau a tinco lo ah hin cun minung taksa sinak nih a dong tiang zulh khawh si lo a dong tiang ralṭhat khawh si lo a dong tiang dawt khawh si lo ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a fian tuk caah Peter arvi khat khuan ah vui thum na ka hlawt lai te a ti bantuk tein Peter nih cun a Bawipa Jesuh Khrih cu zan khat bak ah arvi khat khuan ah vui thum bak hlawt. Nihin zongah khamhnak thawngṭha cu na zumh i Pathian fa sinak thiang thlarau cu na tinco ko lai nain mu thlarau ṭhawnnak na tin na ngeih lo i cu Pentecostal ni ban i a rung ṭummi thlarau ṭhawnnak kha na tinco ve lo ahcun nitin na nunnak ah teinak taktak cu na co kho lo ti siah Pentecostal ni thiang thlarau ṭhawnnak cu mi kim nih an ting co maw co hlah co hlah mi kim nih an ting co lo nun in thlen ve hau mi kim nih an ting co lo nun in thlen ve hau cucaah piangthar paohpaoh an ralṭha ma ṭha hlah piangthar paohpaoh dawtnak tling an ngei kho maw ngei kho hlah piangthar paohpaoh peknak nun an ngei kho maw ngei kho hlah zeicah thiang thlarau ṭhawnnak loin minung taksa sinak in kan tuah khomi thil pakhat hmanh um lo Cucaah ka chim zungzalmi ka nolh rih lai. Hrinṭhannak, piantharnak, khamhnak cu a lak tein zumhnak in co a si nain a dang vialte cu nun in cawk hau, nun in thlen hau. Cucaah Pentecostal ni zongah khan Jesuh Khrih nih bia a cah ning tein Jerusalem cun an hngah ko nain minung tampi nih an hngah nain ni 50 a tlin ni Thiang Thlarau ṭhawnnak a tlum a tum taktak ni tiang ka cu minung 120 lawng nan hngah cang. A dang vialte ni zukphiak dih cang. Dawmi le nau hna, cucaah thlarau ṭhawnnak, dawtnak, thluachuahnak hna hi mu nun bak in cawk hau cu, nun bak in cawk hau cu. Cucaah nihin ah cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih theih tuk caah lamkaltu pawl zeitin a bia cah tak hna Jerusalem i chuahtak hrimhrim rih hlah. Jerusalem in chuahtak hrimhrim rih hlah. Rak hngak u. Cu theng thlarau a rak dum lai i ṭhawnnak in nan khah hnu lawnglawng ah Jerusalem in nan chuak lai tette khan le thawngṭha chim nan kal te lai te. Zeicah? Cu ṭhawnnak lo cun thawngṭha chim an kal zong a hmual pho lai ti cu a theih cia. Tlawmpal te harnak an ton zong an ka hlawt lai ti cu a theih cia. An kalnak kip ah Pathian sunparnak lang loin thangchiatnak le mualphonak nih a zulh hna lai ti kha theih cia. Cucaah kal bak hlah u tiah thlauhnak hna kha si. Jerusalem hngak ko ra chuak cice le cu tete zong khang hlah u ti thawngtha zong chim rih hlah u ti nak khi dong su. Rian tuan zong i ot rih hlah u ti nak khi dong su. Cucaah Jerusalem in Pathian thlarau ṭhawnnak tu cu hngak u law cu ṭhawnnak nan tinco hnu lawnglawng ah Jerusalem hin rian ṭuan ah i thawh u law thawngṭha chim ah i thawh u law tette khan ah i thawh u ti khi dong si. Cucaah nihin kan ram zong ah hin Pathian rianṭuantu kan si ah zumtu kan si ah thlarau ṭhawnnak tinco hmasa hau. Cu thlarau ṭhawnnak tinco lo cun zumtu nun a tluang kho lo. Zumtu nun a tluang kho lo. Zeicah teinak petu cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu si. Cucaah cun Israel mi hna cu sorry zultu hna cu Jerusalem cun ṭhawnnak cu an hngah i ti. Cu Pentecost ni 50 a tlin ni bak ah cu thlarau ṭhawnnak huham pi nih cun a vun tlak ciammam hna i cu ṭhawnnak an tinco nu cun Peter bak nih thawngṭha chim ciammam i minung thong thum an lung an i thleng ti kha Bible ca chung kan hmuh. Cu ṭhawnnak Thiang Thlarau a tinco hlan ah Peter nih tette a khannak na hmu lai lo. Thawngṭha chimnak zong na hmu lai lo. Khuachia ṭhawlnak zong na hmu lai lo. Mizaw damternak hna zong na hmu lai lo. Cu nih cu zeidah langhter? Cu mi thinlung a thlengtu, an chimmi thawngṭha bia thluachuah petu cu an tincomi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng a si timi kha fiang. Unau, nina nang tah Thlarau ṭhawnnak na tingco maw? Cu thlarau ṭhawnnak tincoter na duh ahcun Efesa dal linak caang 30 Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah. Thiang Thlarau lung a lawmhtermi hna cung lawng ah thlarau ṭhawnnak nih a thlak hna. Kannih cu Thiang Thlarau pe a ngaih kan chiatter tuk cu. Nikhat a vui dak a ngaih kan chiatter lai. Nikhat a vui set dak kan hlawt. Nikhat a vui set dak a duh lo rian kan ṭuan. Kan hmur kan ka in kan sual, kan tuahsernak kan sual, kan thinlung kan sual, Thiang Thlarau ralchan in bia kan chim, kan nun ah Thiang Thlarau ai lawmh lo buin zeitin a ṭhawnnak cu a kan hrawmh lai. Cucaah a biapi tukmi cu ka dawtmi le nau hna, cu vawlei teitu Thiang Thlarau ṭhawnnak, dawtnak tlamtling a kan petu Thlarau ṭhawnnak, hnangamnak tlamtling a kan petu Thlarau ṭhawnnak, cu Thiang Thlarau nih na nunnak ah cu ṭhawnnak huham pe lam ka hruai seh ti na duh ahcun cu Thlarau cu nitin a lung na lawmhter hau, caan na pek hau. Thiang Thlarau na cung i ai lawmh lawnglawng ah cu ṭhawnnak cu na co lai. Ruat hmanh unau hna. Cucaah nihin ah zumtu tampi kan baunak le keimah thawk in kan baunak cu thlarau ṭhawnnak kan bau. Hlaphuahtu pa nih ti nawl ngeinak a ka pek dih cang. Nawl ngeinak a ka pek dih cang. Mak a ngan 16 ah khuachia ṭhawl khawhnak nawl cu a kan pek cang. Mizaw cung kutchuan in an damnak nawl cu a kan pek cang. Sihmanhsehlaw cu nawl ngeihnak cu a tak in kan tuah khawhnak ah a baumi cu ṭhawnnak bau. A baumi cu ṭhawnnak lawng a bau. Nawl ngeihnak cu a kan pek cang. Zumtu paohpaoh nih khuachia ṭhawl khawhnak nawl cu a kan pek nain cu kan ṭhawl khawhnak ah nih ṭhawnnak bau. Cu ṭhawnnak cu kanmah nun nih cawk ve hau cang. Kanmah nun nih cawk ve hau cang. Nun in cawk hau, nun in thlen hau. Na chungah Thiang Thlarau i lawm seh ti na duh cun amah Thiang Thlarau duhnak kha tuah hau. Cucaah thawngtha ka chim ah tahchunhnak ka lak tawnmi cu uico rang le uico nak. Paul nih timi cu Roma ngam pariat pasarih chungah keimah hi mi vanchia ka si ee, ka chungah thil pahnih hi um i cu thil pahnih karlak ah cun ai tenhmi ka si ee. Tuah ka duhmi tu kha ka tuah kho lo i ka duh lomi thil tu ka tuah ee. Keimah chungah hin thil pahnih ai doh peng ee. Ti cu zei a si? Thlarau duhnak le taksa duhnak. Hi zong tlawmpal te chim ka duh. Mi tampi nih kan pianthar bak in kan chung a taksa duhnak cu a tlau dih, thlarau duhnak lawng te a khat kan timi zong khi pokpalawng si, lih si. Na thih hlan lo na chung ah khan taksa duhnak a tlau lai lo. Cucu na ral ngan bikmi, na ral ngan bikmi, nitin na doh dingmi, nitin na tei dingmi ral cu lenglei ral si lo, na chung i ummi ral khi si. Cucu zumtu nih kan i palh tawnmi, zumtu nih kan i palh tawnmi, nangmah chung i ummi taksa duhnak kha nitin na doh dingmi le nitin na tei dingmi ral ngan bik cu cu si. Ni na piangthar tampi cu kei cu ka chung a taksa duhnak tlau tlau lai lo, zeitik hmanh tlau lai lo. Cucaah Paul nih ti bantukin nihin ah ka chungah thil pahnih ai chut peng, ai doh peng ai ti bantuk taksa duhnak le thlarau duhnak kha ai doh peng. Mi pakhat nih uico pahnih a zuat i a rang le a nakmi a zuat i an i tei bal lo, an i seh fate an i tei lo caah hmaan cheh tuk tikah a ngeitu pa nih uico rang nih tei seh ti a duh ahcun uico rang kha rawl ṭha tein a pek i uico nak kha rawl pek lo a hren ahcun a sehter ahcun rawl a khim le rawl eimi uico rang nih a tei hrimhrim lai. Cu bantuk uico nak kha rawl ṭha tein a pek i uico rang kha rawl pek lo a hren ahcun rawl khim te eimi uico nak nih tei ko lai. Cu bantukin zumtu dihlak kan nunnak ah uico rang le uico nak um timi kha philh lo ding si. Thlarau duhnak le taksa duhnak kha a um peng timi kha philh lo ding si. Cucaah nihin ah teinak nun timi cu nihin ah zumtu nun timi cu tei nun timi thlarau khah nun timi cu kan chung i ummi taksa duhnak kha thlarau duhnak nih a tei tikah cucu vailam ṭhawnnak vailam tahput cu si i cucaah na taksa duhnak kha na thlarau Chung ummi nih a tei khawh nakhnga ding caah nitin te thlarau rawl kha ei piak i Thiang Thlarau kha lawmhter i Thiang Thlarau he i hawikomh i Thiang Thlarau he bia i ruah i Thiang Thlarau duhnak kha na tuah peng i na taksa duhnak kha na hrem i rawl na pek lo i na taksa duhnak kha na sum piak ahcun nitin na nunnak ah na ral ngan bikmi a simi na chung i ummi na taksa duhnak kha thlarau nih tei lai. Cucu tei nun, thluachuah he ai tlakmi nun, cucu Pathian nih sunparnak a langhtermi nun cu si. Dawtmi le nau hna, cucaah thlarau ṭhawnnak hi mi kim nih an tingco maw? Tingco hlah. Thlarau ṭhawnnak a tingcomi cu zei bantuk minung dah an si? Pentecostal ni zongah an i khatnak nih cun minung hi a thong hrawng dong an si ti tuanbia relnak ah. Ni hnihnak, ni thumnak, ni linak, ni nganinak ah cun ei kei cu ka fapa te zohkhenh hau ti an chuak, ei kei cu ka lo, ei kei cu ka tukawm, ei kei cu ka mit surdum an chuak, an chuak, an chuak, an chuak, an chuak i ni 50 tiang nun pek in ni 50 tiang caan pek in a hngaktu taktak cu 120 an si. Ma cu 120 lawng nih thlarau ṭhawnnak cun tin co. Zeidah lang zaran nih co khawh si lo. Zing khat zing hnih thlacamnak menmen nih thlarau ṭhawnnak a co kho lo. Pentecost nih cun ni 50 chung bak kha inn rian lo rian in kaltak i Jesuh bia ning in thlarau ṭhawnnak cu an hngah caah cu ni 50 chung vawlei a kaltak i caan a pemi minung 120 sin lawng thlarau ṭhawnnak a tlun i an tinco bantukin nitin na nunnak ah sual teinak, nitin na nunnak ah ṭhawnnak taktak aan petu Thiang Thlarau ṭhawnnak tinco na duh ahcun caan na pek hau, na nun in thlen hau, cawk a hau. Cucaah dawkaw Efesa khuami hna thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Thlarau kha a ngaihchiatter. Zeicah cu Thiang Thlarau cu zeizong vialte i amah khan a si. Bawipa subang cung ko seh. Zeizong vialte amah khan a si. Pathian biakam a fehtertu zong cu cu Thiang Thlarau si. Pathian fa kan sinak a langhtertu zong cu cu Thiang Thlarau cu si. Kan teinak ding zong cu cu Thiang Thlarau cu si caah cu Thlarau ṭhawnnak co lo cun zumtu kar hlan khawh si lo. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Jerusalem i chuahtak hlah u. Thlarau ṭhawnnak nan tin co hnu lawngah rianṭuan hram nan thawk lai ti bantukin Peter te hna cu cu Thlarau ṭhawnnak an tin co hnu cun ralṭhatnak an khat. Timote kuatkhat uk kuatkhatnak a ngam pakhat a hme pasarih kan tin comi Pathian thlarau nih mi ralchia a kan ser lo, ralṭhatnak le dawtnak tu in a kan khahter. Pathian a kan pekmi thiang thlarau cu ralṭhatnak thlarau si. Bawipa sungparnak cung seh. Cucaah cu thiang thlarau a ting comi cu a zei paoh an ralṭha. Zeicah? Anmah fimnak thiamnak thawng si lo. Hi vawlei teitu thiang thlarau, Pathian le kanmah karlak biakam a fehtertu amah khan thiang thlarau ka sin a um ti an theih i cu an fiannak cu an ralṭhatter ee. Unau nang te na ralṭha maw? Dawmi le nau hna, cucaah cun zo hna hmanh Pathian nih a umpimi hna ai fiang i Pathian thlarau nih umpimi hna cu zeitik hmanh ah ralchiat in an bal lo. Paul nunnak kan zoh hmanh le Paul nunnak kan zoh hmanh le Paul kha vui thum thliahmah thong a tla i a vui thumnak ah khan a thi. Dangmat Fellowship Christian Fellowship hruainak in Rome khua ka va pha ve. Paul thlan zong kha ka va zoh ve. A thlan cung te zong a thla vui khat cu ka va cam ve. Le a tuanbia ka zoh tikah hi a vui thumnak Paul hi Rome lei kal ai timh lio ah hin thlarau nu le Paul thlacam nu pawl le a hawikom pawl nih an timi cu kal ti hlah, na thi hrimhrim lai, atu vi khat na kal ahcun na thi lai, kal ti hlah tiah an thlauh bak. Bible ca ka zoh an thlauh bak. Kal ti hlah sia Paul, atu vi khat na kal cun na thi cang lai, anung in na kir te lo, kal ti hlah, an thlauh bak. Paul nih zeitin dah leh hna? A thi cian ka kal te, a thi cian ka kal te, atu ka kal hi ka thi lai timi ka theih, a thi cian ka kal lai te. Zeicahtiah atu ka kalnak in ka phorhmi thawngṭha biatak hi Rom zumtu mi le fa hna sin ka chim tak lo cun, ka chim tak lo cun vawlei cung thlichia tilet nih hrawh dih hna lai, an zumhnak a vaivuan sual lai, an fek sual lai lo. Cucaah tu a nu bik i ka chim dingmi thawngṭha hi ka chim khawh nak hnga nun pek in ka kal, thih cia in ka kal, thih ngam in ka kal a ti. Paul thihnak nih a ka hngah bak ti a theih ko natein cu a hngaktu thihnak sin bak ah a va fuhtertu kha Thiang Thlarau ṭhawnnak cu a si. Bawipa subang co ko seh. Nang le kei cu lam tlawmpal te har hmanh ah kan ngamh lo te. Zotung ram ah crusade ka tuah lio ah an ka chim i kan Kawlram ah minthang taktak mi evangelist pakhat pa kha kan sawm ee ti. Zotung mino ca kan in her. Nan khua motor lam pha maw? A pha ka tia si maw si lo? A ti si cun kei cu vanlawng kun um lonak le motor lam ṭha te um lonak cun ka ngandamnak nih celh lo caah ka theithiam lo ka ra thiam lo a kan ti ti. A palh ka ti lo. Minung tampi cu kha bantuk kha kan si. Sinain Paul cu a chung ah thlarau ṭhawnnak a ngeih cang caah cu ṭhawnnak nih cun ralṭhatnak a pek i thihnak nih a ka hngah tiah a theih bakmi thihnak thlankhor bak kha a panh bak. Chim duhmi cu Rom khua ah Paul nih a hnu bikmi a va phorhmi thawngṭha hi nun pek in a va chimmi thawngṭha a si. Nun pek in a va chimmi thawngṭha a si. Rom Khrihfabu an feh i tukforhnak an tei i harsatnak pinah Khrih takpum Khrihfabu a dir i Jesuh kha fek tein an i tlaih khawh nakhnga ding caah thawngṭha biatak va phorh dingah Paul nih a nunnak a pek. Nang le kei thatam cu zingkhat rawh ul lo pe thawngṭha kan chim tuk cu. Bible zong study tha tein tuah theng lem lo, thlacamnak zong um theng lem lo in kan lung chuak kan thawngṭha kan chim te. Zeitin a ṭhawnnak cu um lai, zeitin a mi thinlung cu thlen lai. Paul te hna cu Rom khua i zumtu mi hna nih an i nunpi ding le harsatnak le hremnak le retheihnak an tuar tikah fek tein an dir khawh nakhnga ding caah Pathian nih a nunnak a chimmi biathli kha pei nunnak pek in a va phuan cu. Laksawng cu chim hlah, cuaisa cu chim hlah, thihnak nih a hngah ti theihmi pe chim cu. Cu Paul thihnak lam a zulhtertu le Rom khua ah thihnak nih a hngah ti a thei ko na a va kaltertu kha thlarau ṭhawnnak nih a chuahpimi ralṭhatnak cu si. Bawipa sungpar co ko seh. Cucaah dawtmi le nau hna, Thiang Thlarau ṭhawnnak na tinco lo cun a dongh tiang cun na ral cu ṭha kho bal lai lo. Thawngṭha na chim tikah minung mithmai zopi na chim ko lai. Na chim duh taktakmi kha ka chim cang lai na vun ti lio ah na Khrihfabu i mirum pa mit he ai ton ahcun na bia aa thleng lai. Hi cu Pathian bia si cang tiah ka vun chim bak cang lai na vun ti lio ah chera che ka tam tuk a pemi nu he a nun he aa khawng dingmi le ai su dingmi a si i na mit ai ton cun na thawngṭha thleng ko lai. Thiang Thlarau lawnglawng nih hin a dongh tiang ralṭhatnak a kan pek khawh. Cu ṭhawnnak lawnglawng in thawngṭha chim khawh si. Pahnihnak, cu thlarau ṭhawnnak nih cun dawtnak lungthin a hrin ee. Dawtnak lungthin a hrin ee. Minung nih kan ngeihmi dawtnak cu ri ngei. Ri ngei. Kan duh ning tein bia an chim i kan duh ning tein thil an tuah tik lawng kan dawt hna. Cucu minung nih a ngeihmi dawtnak si. Vui tam tuk ka chim tawnmi cu nihin zumtu nih kan ngeihmi dawtnak dawtnak ti kan aumpi mi cu aw rachok hmanh nih a ngeihmi dawtnak si. Chiandeih zong nih a ngeihmi dawtnak si. Chiandeih mi seh bangpi hmanh khi aw a duh ning tein an tuah i sa tha tein vui tein an pek i a duh ning tein an tuam mawi cun aw a seh hna lo le tangka tampi hmuhnak ah sarket piahnak ah hman khawh hna cu na a duh ning an tuah khawh lo ni cu chiandeih nih a seh bak hna le cu rachok rachok pi man khi mi cuk in a dawimi rachok pi man khi aw a duh ning rul duh ning a theimi le rul sining tha tein a tlai khomi nih cun aw a duh ning tein an tuah piak le aw rachok pi khi a a or puar mi pi a zor le an hngawng te hna nih oi le hman te hna nih thlak le tangka tampi hmuhnak ah an hman cu aw asinain a duh ning an tuah lo ni cun a cuk bak hna le cu cucu nihin zumtu kan nunnak ah kan chim lengmang mi dawtnak kan chim lengmang mi ṭhatnak cu rachok zong nih ngeih khawh ve mi chiandeih zong nih ngeih khawh ve mi cakei zong nih ngeih khawh ve mi ṭhatnak le dawtnak khi dok si cu. Sinain thlarau nih a chuahpimi dawtnak cu ri a ngei lo ee. Cucaah Matthai a ngan panga chungah Jesuh nih timi cu nangmah duh ning in bia chimmi lawng kha na dawt ahcun a hlei zei na tuah. Nangmah cungah thil ṭha a tuahmi lawng kha na dawt cun a hlei zei nan tuah. Cucu zum lotu zong nan tuah khawh ve ko. Kei ka chim duhmi cu na ral kha va daw. Pastor ka ṭuan lio ka harh dingmi cu mak si. Minung hi aw zeitluk kan dawt hna zongah kan hnulei namte chut hmangmi ka hleng phelh hmangmi an rak an um ve tawn cu. Khakha Pathian nih hin kanmah nun cawnpiaktu dingah hin khun a piuh cu awnh cu. Sinain aw kam seh chi bakin hi a ka rawitu si, hi namte a ka sawhtu si ti ka theih ko mi cung bak khan thil ṭha tuah ka zuam. Pathian dawtnak cia ing ah kum 12 kum i ai fiangmi cia ing bu dang zong nih zeitindah rian ka ṭuan, ka member zeitindah ka dawt hna ti hi an theih dih lai. An theih dih lai. Cucaah kan kong a kan ceih cuahmah mi, A kan leirawi cuahmah mi inn ah mithmai panh tein va kal i Pathian min in thluachuah va hal piak i thla va cam piak te hna cu Zara nih tuah khawh si lo cu. Minung sinak cu har ngai cu sinain kan chung thiang thlarau nih a chuahpimi dawtnak nih cun lunglawm tein dawkaw lunglawm tein dawkaw thlacam piak khawh si cu. Thiang thlarau ṭhawnnak cun lunglawm tein thlacam piak khawh. Cucaah lamkaltu pawl zong hi cu ṭhawnnak thlarau ṭhawnnak an tinco hlan ah cun Jesuh cu an zul nain aw ṭhutden te hna khi dawk an va i cuh salam ko cu. Vancung pennak ah hodah ngan bik le hei ti te hna khi dawk an va i al khim ve ko cu. Ruat hmanh. Johan le Jeim hna hi mi dap den si cu. Thlarau biatak an tinco hlan cu mi dap den si cu. Mi zapi hmai hmanh ah khin bia chim ngam lo hua te khan umter riangmang i Jesuh amah lawng um bak khan hngah le dakaw. Jesuh amah lawng um bak ah an von luh hnawh ciammam le Bawipa hal kan in duhmi um zeidah nan ka hal lai? Na pennak ṭhutden cung na ṭhut tikah kan nih unau kehlei pakhat orhlei pakhat kan ṭhutter ti si ko cu. Ṭhutden dawk an bawh ko cu. Cuti lua la khan kan um cu. Tuanbia pakhat ka relmi ah hmakhat cu Jesuh nih a zultu pawl cu tlang hram ah kalpi na kha zultu pawl tlang cungah kan kai lai. Tlang cung kan kan kai lai thla kan cam lai cucaah tlang hram i lung kha pakhat cio nan put khawh tawk cio kha pu law tlang cung kan kai lai a ti hna an ti. En ti Johan nih cun lung kha a put khawh tawk cu put ti. James nih cun put ti, Philip nih cun put ti. An put cio i Peter cu ah ci tlang kai i lungpu ti zei tuahnak a si zong ka thei lo. Mo cu rit ngel ngul va put cu zei hme a ti a hme te ka put an ti. Jesuh cun hei hmuh ko an ti. Kha a dang cu an put khawh tawk kan put ko ti cu mu put khim bak kan put an ti. Peter cu hi ngo te kha a put ti lung a ti ko cu tet. A put tlang hram cum tlang cung cum phai e tlang cung an phak bak cu Jesuh nih kha vun dir ne u tlang a tlang te te le dir tam nan te le nan lungput mi cio kha na hmai cheu te le an lungput mi cio cu hmai an chia le Bawipa hi lung hi chang ah vun canter ti le chang ah ai cang ti le Johan chang reu cu ma ngo pi sin ti James chang cu ma ngo pi sin ti Peter cu hi ngo te lawng si cang amah hmanh a khim ti lo a nupi phor awk um ti lo a pi phor awk um ti lo Johan le James te cu ei man a kan a hei ding khi si Peter a ngai chi tuk mah lai thei ding cu hi ngo tak tak in ka put hnga le ka nupi le ka pi ca a hlei uang hnga maw ka palh cikcek cang hi lai hi ka theih tung lo lung hme te ka put sual mi cu lo bak a si tiah Peter a ngai chih tuk e ti tlang cung cun thlan cam in an chang cio cu ei ne un ti le Peter cu khim hua lo te din ti adang cu an ei a lei mi kha an i fun le an i sat an ti Jesuh nih cun kha ti si ne le kan ṭum cang la le tlang cung i lung pakhat cio kha i lak law tlang hram ah i ṭumpi u tin ti le Johan te pawl James te pawl cu punghman an put khawh tawk te khan i lak le an put ṭhan ti le Peter nih cun changreu hoi hna cantar sual selaw a me te ka put cu ka ngai chih hoi le te ngan taktak mi ai thim le ai put ti an ṭum i tlang hram an phak bak cun Jesuh nih cun kha artlang te kha vun dir u an dir i nan putmi lung cio kha hmai ah chio hmai ah cun vun chia changreu ah i cang seh a ti lai dara tiah Peter nih a vun ruah lio cuahmah Jesuh nih nawl ngei nun kan cawnpiak hna nan putmi lung cio kha i put ṭhan law tlang cung i nan laknak zaw tak va chia ṭhan u ti Peter cu a thi thlip Kai le a hme te a put sual le changreu sung kir le hak kau in nganpi a put sual cu a va chiah ṭhan. Cucu cu dako thlarau ṭhawnnak biatak an pemh hna an nun cu va si ve ko cu. Sinain cu thiang thlarau ṭhawnnak an chungah a khah i cu thiang thlarau ṭhawnnak an tinco i cu biatak an pem hnu cun ee ti Thutden cuh nemmam kha um ti lo ee te. Hak ko i lung nganpi put nemmam kha um ti lo ee te. A chawng khut i rawl ruk i lung me te i cher zong kha um ti lo ee te. An ca a thi a tho ṭhami Khrih Jesuh ca tu ah khan ee te. Nunnak pek tu kan i zuam i te. Thazaang pek tu kan i zuam i te. An kan a chuak bikmi biafang i dawtnak a si. Bawipa sunparnak co ko seh. Kha. Cucaah Thiang Thlarau nih cun dawtnak dawh a chuahpi cu. Thlarau ka ngei, thlarau ka ngei ti tung in dawtnak ngeih lo. Tuzan a chim ka duh. Ni na zum duh midang pi cung i dawtnak na langhter khawh lo hmanh ah thlarha na paw i na hrinmi na fanu na fapa thlarau ca hmanh ah a tap kho lomi kan tam tuk rih. Khrihfa upa cu ṭuan kan duh, nubu pa cu ṭuan kan duh nain A rian kan ṭuan piakmi Khrih takpum Khrihfabu caah mitthli dor khat a thla lomi kan tam tuk rih. Cucu ma dawtnak? Cucu dawtnak thiang thlarau kan ding co ti khawh si lai maw? Na fanu na dawt tak maw? Na fapa na daw taktak maw? Na nupi na daw maw? Na va na daw maw? Khrih takpum Khrihfabu na daw taktak maw? Thlarau nih cun a hrinmi cu dawtnak a si. Thlarau nih cun a hrinmi cu cucaah Korin uk na ngan hlei thum kha zau. Kuat hnihnak a ngan hlei thum kha zau. Tlang thil khawhnak zumhnak hmanh va ngei law vancungmi holh zong va mah va thiam ko law dawtnak na ngeih lo ahcun a ti. Dawtnak na tuah lo ahcun a ti lo, na ngeih lo ahcun a ti. Dawtnak hon hai hi tuah dingmi dawtnak um, ngeih dingmi dawtnak um cu. Cucaah nihin ah zumtu a simi nih cun dawtnak kan ngeih hau. Thiang Thlarau nih a chuahpimi cu dawtnak si. Cucaah cun dawtnak cu thlachiat a ruat. Amah zawn lawng a ruat lo. Dawtnak nih in khawh lomi a ngei lo. A lung zong zeitik hmanh a dong bal lo. Cu dawtnak a chuahtertu cu Thiang Thlarau cu si ai ti. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nih cun dawtnak cu a theipar bantuk hrinmi si. Dawtmi le nau hna, nihin ah mi tampi kan nunnak ah dawtnak a kik cang. Dawtnak a kik cang. Khrihfabu zong kan daw taktak ti lo. Kan innchungkhar zong kan daw taktak kho ti lo. Kan caah thi a tho ṭhanmi Jesuh cung zong dawtnak taktak kan ngei kho ti lo. Nihin ah dawtnak tlamtling na ngei maw? Na ngeih khawhnak hnga nih na chung Thiang Thlarau kha lawmhter hau. Thiang Thlarau a ngaih a chiattermi hna nun nih a chuahpimi cu huatnak, phuncirnak, zainak, vulvainak lawng te kha chuak lai. Cucu taksa in a chuakmi thil a si. Sinain Thiang Thlarau a lawmhtermi, Thiang Thlarau hawikomhnak a ngeimi Salm chungah misual mi hna lam kha a zul lo i miṭhalo mi hna sinah a ṭhu Pathian a ṭih lo mi hna sual a tuahmi hna sinah a ṭhu dir lo i ti. Pathian nawlbia kha chunzan in a ruatmi hna cu tiva kam ah cinmi thingkung bantuk an si. A caan hmaan tein an tlai. Miṭhalo mi sinah ai tel lomi, Pathian a ṭihzah lomi sinah a ṭhu lomi, miṭhalo mi hna khuakhannak ah ai tel lomi, misual mi hna lam zul loin chunzan in Thiang Thlarau he hawikomhnak Pathian bia a ruatmi hna cu tiva kam ah cinmi thingkung bantuk si. Thiang Thlarau na chung i Thiang Thlarau na lawmhter a si cun cu Thiang Thlarau nih a chuahpimi cu a thlum peng. Cu Thiang Thlarau nih a chuahpimi cu dawtnak a si peng. Cu Thiang Thlarau nih a chuahpimi cu theitlai a chuak peng. Cucaah Efesa khuami hna Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Thiang Thlarau lawmhter hi aw hmunhma pek si ko. Zeitin Thiang Thlarau cu kan lawmhter lai? Hmunhma kan pek lai. Hmunhma kan pek lai. Caan kan pek lai. Cucaah cun nihin ah zumtu tampi kan nunnak ah hmuh awk ah a har ngai cangmi le hmuh awk ah kawl len zongah a lang theng ti lomi thil cu dawtnak a si ai. Dawtnak kan chambau tu. Dawtnak umnak ah cu mu siarem. Pakhat te ka vun chim ta lai dawtnak. Mang ka cuai ti Jerusalem bang lai. Jerusalem bangla khan nu fano ngeimi hna pahnih an riak e ti. Pakhat cu miṭha si, pakhat cu miṭhalo si ti. Le mi cuticun miṭhalo nu cu zan tlai tiang kha ai chok va ka tangka ba kawl le dei lei sangar ti ne a mi ku mu mang lo a fa ka nuk di ne a hnet sual a fa ka thi ti. A vun i hlau cu a fa thi cang. A thimi a fa kha a duh lo i a lak riangmang i pakhat nu tang ah hei chiah i pakhat nu tang i fa kha a lak riangmang amah nih ai pom e ti. Miṭhanu zong cu a vun i hlauh tikah a fa cu thi cang. Ei! Ka fa si lo. Minu zeicahdah ka fa a nungmi na ka chuh i na fa a thimi na ka pek? Miṭhalo nu nih cun silau a thimi kha nangmah fa si a nungmi keimah fa si. Pakhat nu nih silau a nungmi keimah fa si a thimi nangmah fa si. Zohhmanh, a nungmi kha dawh an i cuh cu. Unau, na thlarau ram na nun a si cun aw, mi nih hlammi le cuhmi na si lai cu. Na thlarau ram a thi ahcun aw, bawl bawl paoh in an paoh lai te hi. Bawl bawl bek nan in bek ko lai. An i cuh lengmang an i cuh kho ti lo. Ti si cun biaceih bawi kan ngei. Siangpahrang Solomon siang kan kal lai. Solomon nih bia kan ceih ning in kan amen lai. Si kal ko sin ti Solomon siangpahrang pa sin an phai. Siangpahrang pa bia kan ceih zeitin kanmah pahnih bangla kan riak ṭi i kaa hngelh kar ah ka fa a nungmi a ka lak piak i a thimi a fa tu a ka pek. Siangpahrang pa si lo a nungmi hi keimah fa si i a thimi amah fa si ko. Solomon an ti si cun mihi fa a nungmi hi aho fa si ka theih lo caah hitin bia ka khiah lai. Ralbawipa vainam kha rak ka pe. Hi a nungmi ngakchia te a lai fak bak in cheu law a cheu ve pe hna. Solomon nih bia khiah ai. A nungmi fate a cheu bak in cheu law a cheu ve pe hna. Nu tak a si lomi miṭhalo nu dawtnak tak a ngei lomi nih cun a lung chungin keimah fa lawng maw thi lai amah fa zong thi ve seh sungh hrimhrim ka duh lo ti siangpahrang pa nan biaceih ning ka hna ta ka amen bak cheu law cheu ve kan i lak lai kan i hna chu ai kan i ucan lo ten ho man lungtling ten cheu ko te Dawtnak a ngeimi nu tak a simi nu nih cun amah teinak duh le a mithmai bak ah a chungchuak a fa thi kha siang ti lo. Cucaah siangpahrang pa bia ka chim ta lai zeitin ngakchia pa te kha cheu hlah u keimah tu kha sung ka pe law a nung ten ka hawikom nu tu pe ko u ngakchia pa te tu kha nung ko seh law kei tu hi sung ko ning a ti. Bawipa sunparnak co ko seh dawtnak thlachiat a ruat. Solomon nih cun rau hi ngakchia pa te thih a siang i cheu a duhtu nu hi dawtnak ngei lo i nu tak a si bal lai lo cucaah hi nu thong thlau lo ngakchia pa te nunnak dingah amah sungh ai thimmi nu hi nu tak a si dawtnak a chung a um cucaah cun ngakchia te kha hi nu hi pe u tiah bia khiah e Zeidah ka chim duh? Dawtnak a ngeimi hna cu sungh kha an ṭih lo. Khrihfabu zongah aw, Khrihfabu zongah hin aw, khualtlung bantuk thinlung put a ngeimi member an um i inn ngeitu taktak thinlung put a ngeimi member an um. Khi hna pawl khi an i lo bal lo. Khrihfabu dawtnak taktak ngeimi cu Khrihfabu a ṭhancho tik an i lawm. Tlawmpal te buaibalnak cu zan an i hngelh kho ti lo. Zeicah an i lawm ti lo. Zeicah an dawtmi Khrihfabu rawh lai kan siang lo. Sinain khualtlung bantuk a ngeimi Khrihfabu cu member cu aw Khrihfabu thluachuah luaimai zong an i lawm hlei lo. A buai zong an zeihmanh poi lo. Hi ka buai le kha bu ka ṭhial te ko len ti. Dawmi le nau hna nang ta. Khrihfabu a meeting kan tuah a buai ding cangmi si cun Khrihfabu a daw taktak mi cun sungh kha ai thim peng lai. Khrihfabu buainak cha cun keimah tu ka sung ning ka zenda kha withdraw ka tuah cancel ka tuah ti ko lai. Keimah bia theng bia tlu seh keimah theng theng ka tei hrimhrim le tiah ai zuam pengmi khi dawtnak ngeimi si bal lo. Amah le amah ai dawmi si tawn. Cucaah Thiang Thlarau ṭhawnnak nih chuahpimi cu dawtnak a si. Cu Thlarau nih a chuahpimi dawtnak cu ri a ngei lo i amah sungh kha ai thim peng. A dawtmi a damnak ding ca le a dawtmi hlawh a tlinnak hnga ding ca amah sungh kha ai thim peng. Cucu a hmaanmi dawtnak a si. Cucu Khrihfabu a damtertu dawtnak. Cucu innchungkhar a damtertu nu le va karlak zongah bikbak lei le dang zong ai seh bia kan van el tikah innchungkhar a daw taktakmi fanu fapa a daw takmi nupi nih cun ei kan pa ka palh sual a palh lo zongah ka palh sual ka ngaithiam keimah chambau si hmailei cun kaa zuam lai tiah a sung a khanmi le an buainak a donghtertu nu kha innchungkhar a dawt takmi cu si na duh lo cun ka ti ka kal lai a timi khi chungkhar dawmi si bal lo khuate a cak tukmi nu khi innchungkhar an daw lo an khuasak zong ṭha lo Cu bantuk pa zong nih innchungkhar a dawt taktak ahcun ee nu le va bikbak bia el sual tik zongah ee chungkhar ah nu bik aa lawmh lonak cha cun kan vok te le kan ar te nih theih lai kan lungthu le kan tappi nih theih lai cucaah cun tiah dawtnak a ngei taktak mi pa nih cun kha kan nu ka palh ka ngaithiam cucaah cun kha tiah sungh kha ai thim peng lai cucu thlarau nih chuahpimi dawtnak si Bawipa sunparnak co ko seh. Pathumnak, thlarau ṭhawnnak nih cun zeidah chuahpi? Hnangamnak tling le lawmhnak tling kha chuahpi. Hnangamnak tling le lawmhnak tling kha chuahpi. Hnangamnak taktak hi aw dawmi le nau na sui le ngun le chaw le va le inn le lo nih si lo aw. Kan lemi ah hin aw Tain ṭha ṭha tleu tleu motor tleu tleu an i cit nan aw tain ṭha ṭha le motor tleu tleu le sui thi hri ngo ngo aa oihmi paoh khi hnangamnak an ngei lai te ruat hlah aw lawmhnak an ngei lai te ruat hlah aw an inn chung tang ah ṭahbu le mitthli tla in caan a hmangmi an tor aw chim duhmi zei a si vawlei cung chaw le va le sui lungun nih hnangamnak tak a pe kho lo hnangamnak le lawmhnak tak a pe kho tu cu Pathian dawtnak thiang thlarau thawng lawnglawng si Bawipa sunpar co ko seh. Cucaah lamkaltu nunnak zong kha zoh men. Cu ṭhawnnak an tinco hlan ahcun lawng cung i khual a tlawn lio kha zoh men. Thlichia tilet nih a den lio nak kha ruat men. Zeitluk dah an thinphan, zeitluk dah an ai an kio. Ruat men. Jesuh Khrih a vun thih kha bak ka zoh tuah. Rom ralkap nih Jesuh Khrih cu vailam an thlai i an khenh i Jesuh Khrih ti thlan a luh zan bak ah Jerusalem an chuahtak dih. E kan bawipa kan zulhmi kan siapa a nun lio khan cun kan him na a kan thih tak cang le kan lo cang lai hi ten le an zam dih, an sur an i lak ṭhan dih, an lawng an i lak ṭhan dih, an khua le an panh ṭhan dih. Zeicaah hnangamnak tling an ngei lo, lawmhnak tling an ngei lo, an pemh lo. Sihmanhsehlaw Pentecostal nih Thiang Thlarau ṭhawnnak an tinco hnu ah cun Rom ralbawi hna hmai zongah an kaam lo. Vailamtah hram zong an kaam lo. Peter run ah cun ka bing talit bak in vailam rak ka tau te. A ngam tuk cang. Thiang ngam tuk cang. Zeicah an hna ngam cang. Zoh men Paul nunnak zong kha zoh men. Saul a si lio cun Stephen lung in an chei lio ah an puan a put piak hna i an i daw tuk i Farasi pawl nih an dawt tuk i Rom khua nih an dawt tuk i Jerusalem ah ka mithmai a ngei i an dawt tuk nain Saul in Paul ah a vun i thleng i biatak a pemi thlarau ṭhawnnak a tinco hnu cun hlan lio a dawtu vialte kha a ral an cang dih. Sinain Paul nunnak ah a zeihmanh a poi lo, hnangamnak a khat. Lung in an cheh. Vui 40 tuk in vui thum thliahmah tein tuk. Thong an thlak, an hrem, a phunphun an tuah nain Paul ai lawm peng. Zeicah nihin kan tonmi harnak hi cu kan hmuh lai dingmi sunparnak ah cun tahchunh awk a tlak lo. Unau hna, nihin kan tonmi harnak cu kan hmuh lai dingmi sunparnak cun tahchunh awk a tlak lo. Filipi ngan pakhat a hme 29 30 ahcun Bawipa na zaangfahnak thawngin nangmah caah temhinnak na ka tuarter caah kai lawm. Sifah retheih tu kha lawmhnak a hman khawh. An hrem deuhdeuh, ai lawm deuhdeuh. Cu bantukin aw Thiang Thlarau nih a kan umpi caan ahcun aw khuate le crusade kan tuah, kan thaba, kan thlan a chuak deuhdeuh, kan rethei deuhdeuh na kan chung thlarau ai lawm deuhdeuh. Kan chung thlarau ai lawm deuhdeuh. Kan thaba deuhdeuh, kan chung thlarau ai lawm deuhdeuh. Atu mak zong ah hin aw ke in kalnak caan um rih cu ke te hna dok kan rak kal cu aw Halkha peng Rodeo ah khin aw crusade ka rak tuah le kum thong hnih le kum 15 kan motor kan mong i Chawngkhua ah kan chiah tak. Mah ka cu kan ke kan kal i mah ka cun aw ruan khi tolang cho cu meng nga le cheu kan kai ma kan tolh keyboard kan i phorh pah kan mah te bek kan i bei pah kan re thei ti um lo tlangcar si Sinain aw kha kan retheih lio te kha ka chung nun ka lawm tuk Bawipa ka lawm tuk kei santlai lo bik pa misual bik pa na rian thiang ruang ka thlen chuak kho ve cang na rian thiang ruang ah ka thaba ve cang ti kai lawm tuk. Cucaah Paul nih hna lamkaltu te hna thlarau ṭhawnnak an tinco hlan ah cun an tonmi thil ruangah thinphan thlalaunak in an khat i an zaam i an sur hlun kha an banh ṭhan i an lawng sin an kir ṭhan i an rian hlun an ot ṭhan nain thlarau ṭhawnnak an tinco hnu cun hnangam lawmhnak tlamtling an tinco caah zei he hmanh nih Khrih dawtnak he then kho ti hna lo. Cucaah Paul nih Roma ngam pariat chungah Khrih dawtnak he cun zei nih a kan then kho lai maw? Thangchiatnak nih maw, harsatnak nih maw, thihlonak nih maw, then kho nai sai hlah. Khrih dawtnak a kan then khotu ding zeihmanh um ti lo te. Bawipa subang cong ko seh. Zeicah a hna ngam cang. Thiang Thlarau nih umpi cang. Cucaah dawtmi le nau hna, nihin ah Thiang Thlarau kan tingco, zungzal nunnak kan tah si cang ti lawnglawng in a ngah lo, a dih lo. Na chung Thiang Thlarau kha a lung na lawmhter hau. Na chung Thiang Thlarau kha rawl tampi na ei piak hau, caan na pek hau. Cu hnu lawngah na chung Thiang Thlarau ṭhawnnak le lawng in teinak na hmuh lai, lawmhnak na hmuh lai, dawtnak theipar na par lai, vawlei ca ceunak na si lai, vawlei ca alnak na si lai. Na chungkhar thluachuah a luhpi khotu cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng lawng si lai. Cucaah Thiang Thlarau ka tingco cang, a za cang te lai ci. Cucaah nihin ah kan ngeihmi Thiang Thlarau hi vawlei teitu ding caah kan pemh lomi a kan pemhpiaktu ding, kan hngalh lomi a kan fianter ding, kan tei lomi a kan teipiaktu ding, kan ral vialte a kan teipiaktu dingah Pathian nih amah khan caah a kan pekmi Thiang Thlarau hi a hman zia thiam si. Kan chungah hin a ummi Thiang Thlarau lawmhter usih. Cucun cu Thlarau ṭhawnnak cun kan nunnak ah theipar chuak lai, teitu kan si lai ti kha chim ka duhmi si selaw kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Hawi dawt kan nunnak caan hi ṭha tein hei ruat ve hmanh. A tawi. tawi tuk e vawlei ah kan nun caan hi. Nu le va kan i thih ṭian, pa le fa kan i thih ṭian, u le nau kan i thih ṭian len cim lo i. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi u sih, nu le va i daw u sih diriam tein. Pa le fa i daw u sih, nu le fa i daw u sih, u le nau i daw u sih diriam tein. Hawi dawt na nu le na pa a rauh hlan ah an thi kho. A nun chungah diriam tein dawt i zuam. An lungfahter sual hna hlah, ngaihchia in umter hna hlah. Ngaihchih lo dingin diriam tein daw hna. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi u sih, nu le va i daw u sih diriam tein. Pa le fa i daw u sih, nu le fa i daw u sih, u le nau i daw u sih diriam tein. Hawi dawt na dawt na nupi a rauh hlan ah a thi kho. A nun chungah diriam tein dawt i zuam. A lungthin fahter sual hlah, ngaihchia in umter sual hlah. Ngaihchih lo dingin lungdiriam tein daw. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi u sih, nu le va i daw u sih diriam tein. Pa le fa i daw u sih, nu le fa i daw u sih, u le nau i daw u sih diriam tein. Hawi dawt na dawt na pasal a rauh hlan ah a thi kho. A nun chungah a diriam tein dawt i zuam. A lungthin fahter sual hlah, ngaihchia in umter sual hlah. Ngaihchih lo dingin lungdiriam tein daw. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi u sih, nu le va i daw u sih diriam tein. Pa le fa i daw u sih, nu le fa i daw u sih, u le nau i daw u sih diriam tein. Hawi dawt na dawt na unau a rauh hlan ah an thi kho. A nun chungah diriam tein dawt i zuam. A lungthin fahter sual hlah, ngaihchia in umter sual hlah. Ngaihchih lo dingin lungdiriam tein daw. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi u sih, nu le va i daw u sih diriam tein. Pa le fa i daw u sih, nu le fa i daw u sih, u le nau i daw u sih diriam tein. sunparnak co dih seh.